Assalam. Tuáñra hoçé aiccó de fuain? Arkan Time Media Group. Toi tuáñra Arkan Time Media Group or mazé tuáñra dhahaiyé de aiccó de ri? Há. Toi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya tuáñrar ki Id né? Id. Idor mazé tuáñrattu tuáñra decólla fet furon né? Tuáñra decór mazé asé de, tuáñra egana kucílla, tuáñra yad gorón né? Gorí. Accá. Toi idor mazé tuáñra decót asé de ítararé tuáñra beggúnoré idor salam diba né? Toi salam do beggúne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salam iín añára, añárar decót asé de Rohingya bái boin beggúnoré foóñsai didde idor salam. Salam iín añára zedún Rohingya bái boin asé, iínoré foóñsai didde salam. Arkan Time Media Group ottu. Arkan Time Media Group ottu. Macállah, macállah. Tuáñra decólla tuáñrattu yad uçé né? Uçé. Tuáñra hóbor tóbor fúno né? Accá. Tuáñra decót zaiba goi né dhoóñr dhoóñr óile? Zaiboi. Toi dhoóñr dhoóñr óile decólla ham goríba né? Goríbo. Tuáñra dec ki? Borma. Hon dec? Borma. Tuáñra hon zagar? Arkanor. Tuáñra ki koum? Rohingya. Rohingya. Tuáñra dhoóñr óile Rohingyar hálla ham goríba né? Goríbo. Toi tuáñra Rohingya beggúne ador muhábbot gorí sai táiba né? Tákiyum. Ezone ezone muhábbot goríba né? Tákiyum. Dhoóñr óile fana bec bec goríba né? Dhoóñr ói? Goríbo. Accá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, tuáñra beggún, fuain tuáñra hoçiyar? Borma. Tuáñra hon zagar? Arkan. Tuáñra ki koum? Rohingya. Aziya tuáñrar ki? Id. Macállah, tuáñra idor mazé de asé, Bormat asé de gorib gonda bái boin, tuáñra egana kucíre salam foóñsaiba né? Uggwá tarár logói salam do beggúne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Id mubarek. Id mubarek. Macállah, macállah, macállah. Tuáñra idor mazé idi didi foiba di, tuáñra decór mazé gorib gonda egana kucílla de feçaiba né beggúlun? Id mubarek. Assalamu alaikum, Id mubarek. Assalamu alaikum, Id mubarek. Id mubarek, Id mubarek. Assalamu alaikum, Id mubarek. Dóro, tuáñrare iín idi diya zadde né, há? Gomate, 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 gomate. Iín añára no háiyum, beggún koumolla di félaibo. Iín beggún añára no háiyum, añára koumolla di félaibo. Hoçé diba de? Arkanor mazé Rohingya asé de no re? Tuáñra ítaralla beggún de félaiba idi? Aró aibo de no diba? Macállah, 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 macállah. Saide, Arkanolla, Arkanolla de félaibo buli hoó tuáñra? Iín beggún Arkanot de félaitar né? Macállah, so, macállah, so. Añára Rohingya bái boinaindor fuain. Ere, macállah. Tuáñrattu decór yad uçé né? Decólla fet fure né? Decór kéyal goríba né tuáñra? Dhoóñr óile decór ham goríba né? Macállah, tuáñra fonná cúndor gorí foribá né? Tuáñra fonná fori aré keén goríba de, nizor Rohingya koumolla ham goríba de né? Macállah, macállah, macállah. Macállah, iín de asé añára decór de asé Rohingya koumor fuain ókkol. Macállah, iín Rohingya koumor híro ókkol. Allah taala fuain iínoré de asé zehene faza bála gorí douk. Allah taala fuain iínoré de asé fonná bec bec foribálla toufik douk. Fuain iínoré de asé Allah taala de asé koumor ham goríbálla dhoóñr óiyaré Allah taala kobul gorí louk. Amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak. Samne to one diki añára Arkan Media torfóttu fura Rohingya koumolla buli ore aijja Eidor kúci, Eidor ekkán kúckhobori ore fura Rohingya koum Bormar bútore baáre agagura asé de, fura world ot asé de, ítara ki hoito só? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Abdur Rahim Abdur Rashid Arkani. Ar zotugún bútore baáre Rohingya asó, beggúnore Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añárar Arkan Time Media torfóttu onoré diki aijja yián fusá dara de, aijja alhamdulillah Eidor beci kúcir din. Aijja beci kúci lager, onor loi dola ói faijjí de yar mazé. Te one yó deki añára Arkan Midiyar torfóttu one fura Rohingya koumolla buli ore ki hotá gán ki mane hóbor gán dito só. Ze zanan fúni taráttu gom lage, kúci lage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam de Arkan Rohingya Baluhali Khairul Amin Mahmud Hossain. Ar decor mazé bái boin tarare félai así, tarare no dekí rin. Idor kúcir din tarare hái, beggúnore ar tarare hái, decor bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci kúci aijja Idor din, beci kúci lage onor dola ói. Te one Arkan Midiyar torfóttu fura Rohingya koum decor baáre bútore asé, itarare ki hoito só baicca gorí ore. Assalamu alaikum. Añí Arkanor, añár nam Nurul Hakim Muhammad, Rohingya koum zeddún asé, itarare Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak, beci kúci lage, beci gom lage onor dola ói ore. Te aijja añára Arkan Midiyar torfóttu fura Rohingya koumolla buli ore hoto ek hotá deki en cúndor hóbor do, zenan zodi añára fura Rohingya koume fúni ore deki kúci lage. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bútore baáre 40 lak Arkani asé. Añár torfóttu Arkani 40 lak bútore maa boin ain óite, gura fuain óite, beggúnore añár torfóttu salam. Eid Mubarak. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak. Toi one, añárar aijja alhamdulillah Idor din, añárar mane ki, fura Rohingya koumore, aijja Idor din mane fura Rohingya koumore ki, Arkan Midiyar torfóttu ki hoito só? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja, inshallah, biiznillah, Idor sanor hísabe añí koumore beggúnore Eid Mubarak dito sai. Añár nam Muhammad Jubair Nazir Ahmad, añí óilande Mondur Sudawar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak. Te one alhamdulillah, añárar fura Rohingya koumolla buli ore deki Arkan Midiyar torfóttu ki Eid Mubarak, ki kúcamodi one dito só? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí uggwá Rohingya bái, añár nam Ismail, Ahmad Wazir Rahman. Añí fura Rohingya koumore assalamu alaikum, Eid Mubarak di. Añí taralla beci beci dua gorí, inshallah. Allah taralla beci dua gorí, inshallah. Shukriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak. Toi añára onore deki, yar ekkán hotá de, one mane deki Arkan Midiyar torfóttu fura koumore, fura Rohingya koumore Idor kúcamodi, Idor kúckhobori ki dito só? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nizor koumor babote, decor baáre, bútore baáre, bútore baáre din asé, beggúne aike salam, salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak. Khair Mubarak. Te one añárar Arkan Midiyar torfóttu fura Rohingya koumore one ki kúckhobori dito só? Añí añár koumore hoito sai de, añár nam Mamun Arkani, añí fura koumore decor bútore baáre zedún asé, in beggúnore Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seta ki? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Toi one añárar Arkan Midiyar torfóttu fura Rohingya koumolla buli ore ki kúckhobori dito só? Ó bazi ókkol, mor Rohingya koumolla házar házar salam. Eid foitta hái hái giyé, mor decor maincólla beca kúci kúci. Mui keéngorí Allaye more añáráre Mokka Córif mazé Allaye añáráre amar raikké, keéngorí añárar bát ere ferot zam. Yá Allah bade kiyó gorí. Endilla baf mazé añárar maa boin ókkole edún beizzuti, edún zulum, berat zai no fare, murat zai no fare, aiya hono ekkán lom asé ai no fare. Allaye tarare keéngorí salai añáráre egi diyare nasi nasi añára háite fare. Añárar maa boin ubaicca buli goi duniyar mazé. Añárar dóke gimite nai, añárar dóke gimite nai. Ó bazi ókkol, añárar Arkanolla tuáñra bafo, Arkanolla bafo. Ó bazi ókkol, añárar Arkanolla ubaicca buli goi. Ó bazi ókkol, tuáñra beggún bafo. Inshallah. Házar házar salam, Arkanor bái, inshallah, salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak. Toi one añárar Arkan Time Media through fura Rohingya koum, decór mazé baf bái ókkol asé, iín bekkúnore dike ekkán baicca gorí ki kúckoborí, ki message, tarálla buli ekkán bekkún ettefak óibo, ki hoito só? Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Arkani zetan bútore asé, añára fore asé, tuáñra Eid Mubarak. Allah taala taráre Eidore cúndor sóhi salamote Allah taala tamam perecan. Ar añár koumore añí Allah Rosulor rahmot korom loi añí ekkán foigam dito sai. Onora kúci mone sáte tákiba. Añárar dec, yián añárar woton, yián añárar madori woton, añára hono táim mone añára forai no ditum, añára cúriyo no ditum. Allah tabarak wa taala tuáñre dua gorí, ó Arkanor koum ókkol, ar Rohingya bái ókkol, onora zinda himmot sáte Allah muúntu loi onora roiyo, incállah, moron foijjonto Arkanot táiba de buli añí foigam di añár koumore. Ar añára hámica dua gorí de, ai Allah, tui Arkanor mozlum koum inore tui sóhi salamot rakís, ítarar himmot de. Allah tabarak wa taala zedún baáre asé, ítarare añára Eid Mubarak di, hás gorí añárar Hádimun Corifain, Maulana Suleiman ibne Abdul Aziz Hafizahullah, Waliul Ahed, héndilla wazir defa, tamam eriyar koumoti, hókumoti, inore añára Eid Mubarak di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi one añára Arkan Time Media through one fura Rohingya koum decór mazé asé, decór baáre asé, iín bekkúnore aijja Eidor din, kúcir din, tarár hañsé taráttu kúci lage, taráttu himmot lage, tui ki hoito só? Zedukkún asé. Ar asé, incállah taala, añára bála asé, incállah taala, ar ze hono surote añára Rohingya koum zedukkún asé, taawun goríbolla, incállah, toiyar asé. Incállah. Incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja alhamdulillah, Eidor din, beci kúcir din, alhamdulillah. Toi one añára Arkan Time Media through fura Rohingya bútore asé, baáre asé, iín bekkúnore ekkán di kúci lama, himmot lama, ekkán mani gom lama, mani ki message dito só? Assalamu alaikum, añí message uán dito saidde, bútore baáre zedún Rohingya asé, inore gom táibolla de, himmot asé, Bormar mazé, asé de tará hoódde, gañraiyóre de Rohingya, Rohingya hoi táibolla, Rohingya zindabad hoi táibolla, yián añí tarare añár torfóttu Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi alhamdulillah, Eid Mubarak. Toi one diki añárar Arkan Time Media torfóttu fura Rohingya koumor bútore asé, baáre asé, iín bekkúnore diki kúci lama, aijja Eidor din fura koumore ki message dito só? Ki hóbor dito só? Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añár torfóttu Arkanor rohónor bútore asé manúic, salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añára Noakhali mazé gorí fari. Onora hás gorí decór mazé asé, añára beci dua gorí. Añí óilande Borgodi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak, añár murubbi sáb, onora diki alhamdulillah, aijja Eidor din, añárar Arkan Time Media torfóttu one fura Rohingya koum bútore asé, baáre asé, iín bekkúnore diki, one diki ekkán ki onottu dilottu ki kúci amodi, ki kúckoborí dito só? Awalan onor juwab, khair mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingya 40 lak bái, bái beradar, dore baáre, bekkúnore Eid Mubarak. Ei acá gorí bekkún Allah, incállah, bekkún Allah, incállah, incállah, añára duniyar akar, Abdul Hafiz, añár nam Abdul Hafiz, añár nam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, añár murubbi sáb, alhamdulillah, aijja Eidor din, beci kúcir din. Alhamdulillah, añára Saudi Arabor beci mani Eidor kúci mani gorí. Toi onor torfóttu fura Arkanor zedún mozlum koum, añárar Rohingya koum asé, decór baáre bútore asé, ei koumolla buli one diki diyan himmotor sáte ki message one dito só fura koum tiyare? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja foijjonto aijja añára aijja aij foijjonto koumolla bábi de bábi de ettú foijjonto ailam. Ettú foijjonto ai baade añára koum, ei je foijjonto lok, Añára dite gal. Gal loi ham no, añára to lou dibar media, Arkanor media lou buzé, añára gal dibar ham no. To, añára ekkan sual goijjó, añára to, aijja mubarak, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi one murubbi sáb, one keén asó, gom asó? Alhamdulillah, añára Arkan Time Media torfóttu one diki fura añára Rohingya koum decor baáre bútore Saudi Arob asé de, ítarálla bóli ekkán kúckoborí aijja Idor din ki hoitó só? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sobse foila añí nizor forisoy, añí de Rohingya Nur Muhammad, Khalu Amir Hamza Akbar Ali, añárar dec Tong Bazaror. Toi ehón alhamdulillah Mokka mazar loi raikki, Tong Bazare. Toi sobse foila Allah cúkuriya, yar baade alhamdulillah, Haramane cúkuriya, Allah yar dase rahám goijjé, tarare añárar ekkan facility diyé, táibolla, añárar dec cánti ówa foijjonto, Allah ziyán añárar facility diyé, beci beci cúkuriya, ede malik hándanor, alhamdulillah, Allah yar dase fura cáfor cúkuriya. Yar baade añár koumore message ditam saidde, ó bái, añí zodi Rohingya tuáñra bútore asó, tuáñra buzó de añára dase beci dukkót así, añára zaiga faile entuhal así, buziba, en no. Añára endilla aiyar baade eçe ziba fiçóttu gaththí loi accílam, íba foijjonto rakíbolla aijja ekká zaga no faiya. Toi zaga hoóde yián zar zaga tar duniyar modde computer maijjé ói giyói, ekzone ekzonore fañs sándi zaga honikka dibolla toiyar nái. Zar zaga de hargis seri no diba bái, tuáñra ze dukkór modde cerik asó, endilla añára duk yián borabor de asé mehsús gorí, fottí din din rait 24 gónta onorare yad gorí gorí. Tóile hoóde, te onora zedún Rohingya bái asó, bekkúnore Eid Mubarak. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak, foila cúrut añára Arkan Time Media torfóttu onorattú yam sobe hoódde añárar diki fura Rohingya koum zenin así, agagura, ítarar aijja Eidor din, kúcir din, onora, tará, ítarar hañsé onek ki message dite só? Kúci Mubarak, añí óilde Hamid Hussain Mukul Ahmad Mubarak. Ar Bormar bútore asé, ar baáre asé, beggúnore Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkan Time Media torfóttu onore Eid Mubarak zana zar. Toi one diki aijja yián Eidor din, kúcir din, añárar fura Rohingya Arkani báiyain beggúnore diki añárar media torfóttu one diki hon message dite só? Assalamu alaikum, assalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí uggwá Rohingya Arkani, Borma Baluhali, Anna Mubarak, Pabana Kalami. Añí 40 lak zedún niki añárar Rohingya báiyain asé, ar decór bútore zedún 15 lak asé, ín añár torfóttu Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak. Añárar Arkan Time Media torfóttu onolla bóli yián ekkán message. One fura Rohingya koumore aijja Eidor din, kúcir din, ki hoitó só? Wa alaikum assalam. Añí Rohingya Arkani, Baluhali, añár Muhammad Nur, añár Arkani só. Rohingya bái, zedún asé bútore baáre, beggúnore Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak. Añárar Arkan Time Media torfóttu, toi onore diki yián hoódde one fura Rohingya koumore aijja Eidor din, kúcir din, one fura Rohingya koumore ki message dite só? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yunus Abu Siddiq, Bormar Sobarengor, Bormar Sobarengor, fura Bormar bútore baáre zedún niki manúic asé ar baf báiyain, ma bóinain, beggúnore Eid Mubarak.